enchera jobo ikirano gotigana yono mwancho murigereria igo bana batumeke na baiga bana boda boda ase bare gro chinse mochiti ya birongo kansemeria muturumese egotoka sensemeria wodi ya gachuba hase ebonga ekroto masaba ime county nyamira barokane ko murunga ni gotarosi wo kwebare yo samatuka matambe kolengana amenya buni go barokane ko muchumo MC we wodi ya gachuba asogota bwaterana no mo MC na boigo na baraibande ko ne kibuna nkorosi ali bare yo obosombe bini go sensemeni go barokane ko mara segeka ase bono bagani no mugime ndrepe county ya Nyamira ko ne kinango esoki ali bunenchire mu yoko nyara gusira kati ya menya sensemejo kolengana bana boda boda boigo bagutumeke bale ni go baterubuna okubara register yangati ebintu bigo segeto bosaria sensemejo nabo ko gani obole ndi bunyale kobekwo senseme buna tokumanyigwa no muri kitokorose county Nyamira Paul Kapa okara abagendi abachipigipigi hanene bagotumeke pariga yechinsama cha birongo weka chinsama chiri cha muturumensi nigombe sokire na gukwana monigeta siene kiga alia bagwetera chingaki bari asemeremo yabo enja samarieta Samson Yogato korwa birongo boda stage challenges to gwetera gie para buna bone para ya itokorwa birongo muturumesi ria maemba ucha gekano epare ye yakagire kobegwerami bagaja bakalema bakabeka makarabati lakini omwali oya nande twara barusirie biragita para epare yigendrete kobunaba murabaito kare mbura ya tule ntori goeta nigo bono bamuganirie omwe MC Cross nseme chiga umuske onsinyo bwaya kubwateranamo n'umujumbe kurwa sorgongoro igo muske Clive Mbanegisairo elio kroisie bare ye gamunenchire ya moyo kwatule kurwa sale bagendete gwetera chingaki bagokorobo sombi bwabo omwesimi wonsinyo bwaya na to promise tingango tobekeraro mochanga lakini bone pale iyo nigere empe mono naende no omurayo yamenyete ka bono twasinyirunga ekera chitase eground gotokwanera igato tebe tinge pale ine era gotutichera buya omwesimi wonsinyo omwemsie gachuga ward amane unabanye abananya ibasa gwatwebire asengenjenjera kwande school yoka yabere chingoro amane abandu chipigpi tomire bobe unabona omongina narumie taigoro ore gochuko ibora banjili abaiga bego nigo bagendere ko babakorera enchira baranyare ko babakonyora oburendi bwabo chingaka chabotuko asibono baganire kubeko kwebiro bwa sayaiga elio kubaenekeria oburendi bwabo chingaka bagosomba abateja babo chinsa chinde ntubwati security saine egakora mutake kuriye no chitaya nsaiga ntubwati so igonkwo twara toro bwoba ase chinsa chiamaroba gochaga gesengencho security yaito tesaini egakora nonye for almost 1 month ago ntwanya wato mwana potapoto itonsa igagako kaiberwe pigi tokanye myokyo tukobogima so ekara twachikonya nyoto kanyoranga nonye ro umesekire bagukwana boigo nigo bagendere ko baba kumumochomo wa kilishi wabasubate kurase county Nyamira musubate Jerusalem manyi asibono bamuganire kwene kibunango bekale enengo iyera bakonya kwegenderia abana bodaboda kurwa sorgongoro igabunago kora gocha sinsemo chinde igona ari koboria omo women rep ama ene omusika cherusa gwatwebire une stage ya bodaboda muturumes asengenje kiomenge gwato supportri tobate sakongwana gojo toerese nentu twanyojiro nije n'abandi bakonyora omweli oye nigo baboliria baraikura sorgongoro igakwene kibunango kora bare mirimo yawo bwekirano elio ko bakonya baroboka abanyene kwegendereria asenchira ya burunge bono gusaba gwitu gujia serikali ngoringa barenge gwanjonye elamiye yekerege ka batubekera no mujanga ntutuna gwetera asingenja bangina tokobogoria abange megongo gerwarete nakobwa mono na intwekera tokwanda nyomba no rema chibutayo ogosaba gwitu twengosaba ngandi ya ngonyarekana abarai baita abatwachorete batoigwere batubekere chitaya nsaiga and then onyene ntwekere tokora chigasi na itokore magocha kujya abantu baito chinsa cha maroba nensemo ya security batu warenge gosaba banje batubekere abantu bagotuonjo kora nsaiga abasikari baito erinde chinsa cha maroba nari ebinto byeto biratoke erinde ebinte bitwarigire twanyori ento basakoru egakona chibibi choke tobwate chire chieroni totanyare kere ya chiro gosinyugo chikoringa nando nya konyakana so egento ngosaba gakia baraiba minto tema moto tegerere erinde motokorere na pia moto ikirani chi promising ngakerie campaign ekere mwachite mwango totebinga moto ikirani tago ikerekere tu abairo borai mwabura na ande mwachugo chekere ya beire 2027 nigo boigo bemurunganirie hukuborwa kwekebanda asiba kubeka chipigipigi chabo chinga kechigane no mugasogenete gwaka chinsamo chinyinge igento bakwerera gekwire chipigipigi chabo kwirira sale nene nonya nasi tokuiga muka buna boda taiyo bono nonya nasi chichochie para tichiyo muna bono mugasekerore gotogwaterera mono ntobwatike banda iga
na chichonto bwati igo tokomnyaka chichiduka chia abanyene magega inde omonyene ocha gokumia naende toragenda tochikomoura kende korwara muna abana bodaboda tokangire naende chipikipiki chiaito ekero chigwatarera omogaso mono okonyora ebinto na ebinge bigosareka ororo nonya amabuta onsi yakoera ase eng'encho ya omogaso oyo. Igi nkoripoteri getaseni kia obwanchete kia Ndizi TV kurugiga sinseme chiga cha Birongo Muturumensi meye ewadi gaya gachuba ebunga yabo gitutu bamasabe meye county Nyamira inchego ngoroko Polycarp Okara.